õnnistatud hingamispäeva, õnnistatud erilist päeva, mille kohta Jumal ütleb, et kirikukalender ütleb, et meil on täna see aeg, kui me võtame vastu Jeesuse kannatuse ja kõik see, mille eest ta maksis hinna. Me ütleme, et täna on eriline päev jälle sinu elus. Sa võid tulla ja olla Jumala ligi, sa võid olla ja saada osa tema teenimisest, Jumala rahva osadusest ja sellepärast me kuulutame praegu ja loeme Jumala sõna. Lili tuleb ja loeb Jumala sõna ja me täname, et see sõna teeb tööd meie sees. Ma loen psalmi 92. Hea on tänada Issandat ja mängida sinu nimele kõige kõrgem. Hommikul kuulutada sinu heldust ja öösel su ustavust. Kümnekeelsel pillil ja naablil kandlel mängides, sest sina, Issand, oled mind rõõmsaks teinud oma tegudega, ma hõiskan sinu kätetööde pärast. Kui suured on sinu teod, Issand, väga sügavad on su mõtted. Sõge inimene ei tunne seda ja alp ei saa sellest aru, kui õelad lokkavad nagu rohi ja kõik ülekohtu tegijad õitsevad, siis on see neile hävituseks igavesti. Aga sina, Issand, oled kõrge igavesti, sest vaata su vaenlased, Issand, sest vaata su vaenlased saavad hukka, kõik ülekohtu tegijad pillutatakse laiali, aga minu sarve sa oled ülendanud nagu metshärjal, ma olen võitud värske õliga, mu silm vaatab alla mu vihameeste peale, mu kõrvad kuulevad rõõmuga kurjade käekäigust, kes mu vastu tõusevad. Õige lokkab nagu palmipuu, ta kasvab kõrgeks nagu seedripuu Liibanonil. Kes Issanda kotta on istutatud, need lokkavad meie Jumala õuedes. Veel vanas eas nad kannavad vilja, on tüsedad ja haljad. Kuulutama, et Issand on siiras, et minu kaljus ei ole ülekohut. Amen. Amen. Nii et meie juba võime oma selles, mina küll võin oma vanuses juba öelda, et ühesõnaga veel vanas eas me oleme täis mahla ja elujõudu. Nii et see on suur arm seista Jumala ees ja teada ta sõna. Kujutate, ma tean ta sõna. Ta sõna ütleb mulle, mis on ta südames. Ja kui ma arvan, et nüüd on lihtsalt mingid siuksed read, siis ei ole need lihtsalt read. See on küll Taaveti sõnum, aga see on, mida Jumal lasi panna kirja piiblisse, sest ta mõistis, kui siin oli, et meie ütleme siin, no ma ei tea, kas me oskame oma tavapärases elus mõelda, et ma lokkan nagu palmipuu. Ma vist ei oska niimoodi ennast mõelda, võib-olla pigem mõtlen, nagu kasepuu on niuke suur ja kohe veel opsakas. Nii et vaata meie nagu kultuuriline erinevus, aga see ei muuda seda, et ta räägib siin lokkamisest. Ta räägib siin lokkamine, tähendab kasvab jõudsalt, on see, mis ta suudab olla. Kujutate, kui üks suur puu on, kui sa võrdled sellega, kui ta oli väike puu, siis ta oli, no nagu öeldakse praegu, suur puu, see saab palju tugevamini kindlalt, sest ta on juurdunud tugevamini, eks ole ju. Nii et täna, ja see oli minu meelest veel kõige, nagu öeldakse, kinnitavam salm, et kes on istutatud Issanda kotta, noh, siis need lokkavad Jumala õuedes. Nii et Jumalale on kindlasti õuesid, kui palju, kus me kõndida saaksime. Õued ei ole mõeldud selles mõttes, et meil on hästi palju neid kinnistud, kus me ringi siblime. Ei jõua korda pidada ühes kinnistusega teises, vaid just see, et meil on kõik avatud. Me oleme vabaduseks kutsutud. Me oleme sellises erilises kohas, et meie päevad, meie ööd kuuluvad meie Issandale ja meie süda hõiskab oma Jumala ees. Nii et ma olen istutatud tõesti tema kotta. Nii ütleb Jumala sõna. Niisiis, ja see on minu piibel, mida me just lugesime. Ma olen see, mis selles on öeldud. Ma olen see, mis selles on öeldud. Ma olen. Ma oman seda, mis selles on öeldud. Ma oman seda, mis selles on öeldud. Ma oman. Ja ma suudan, mis selles on öeldud. Ma suudan, mis selles on öeldud. Ma suudan. Ja nüüd ma kuulutan julgelt. Mu teadvus on valmis. Mu süda on avatud vastu võtma. Laitmatut, muutumatut
igavesti elavat seemet. laitmatut, muutumatut ja igavesti elavat seemet. Jumala sõna. Jumala sõna. Ja ütleme seda kõik koos. Ja see muudab minu elu. Ja see muudab minu elu. Igavesti Jeesuse Kristuse nimel. Just. Et kujutad ette, me loeme neid sõnu, aga me usume neisse sellepärast, et tõesti, ma tulen siia ja kui ma avan oma südame Jumala ees, nagu ta ütleb, tõesti, me siin kordame iga kord, et mis on öeldud siin piiblis. Kas sina teadsid, et sa oled juurdunud lausa issanda kotta? Vahel tuleb sulle meelde see, et sa oled juurdunud. Kas sa tead seda, et Jumal juhib sind oma silmadega? Tead, kuidas sinu vanemad on sind ju, ma tean selles mõttes, et üks minu õde tõi oma tütre kohta niisuguse näited, et kui tüdruk oli õues isaga, et vaata meil kuidagi emadel on see, et me nagu näeme 10 asja korraga, teed, rohid selle, siis näed veel last ka, kui ta mängib. Aga kui isa oli õues, siis isa istus õues ja jälgis niimoodi kogu aeg. Tema ei lastud hetkeks ära, sest kui ta millegi muuga tegeles, siis ta enam ei näinud last, siis äkki oli lapp. Nii et selles mõttes, et ma arvan, et meie Jumal isa on väga võimekas, aga lihtsalt see, et seda mõistet, et vaata, ta jälgib meid oma silmadega ja siis, ja, sa oled õigel teel, vaata, laps vaatab ka isa otsa, ja, sa oled õigel teel, mine edasi. Halleluuja. Niisiis, täna on see kannatuse pühapäev, nii nagu kiriku kalendris on kirjutatud ja et vaenlane proovib meile iga hetk selgeks teha, et me oleme väga, et see, mis Jumal on teinud, et ta on ristil surnud, hinna maksnud, et see oleks nagu mingi võltsing olnud või see oleks nagu pettus olnud. Aga tegelikult seda ta proovib saata meile kogu aeg nagu tõestada, mis Jumal teeb, et ta räägib vastupidist. Aga meie teades Jumala sõna ütleb, inimese poeg ei ole tulnud, et lasta ennast teenida, vaid ise teenida ja anda oma elu lunaks paljudes. See on Matteuse 20. peatükk 28. salm. Ja Jeesus ütles veel sellised sõnad, et Markuse evangeeliumi 12. 10. salm. Kas te pole lugenud seda kirja kohta? Kivi, mille ehitajad tunnistasid kõlbmatuks, see sama on saanud nurgakiviks. Nii et ma tahan sinuga täna liikuda selles mõttes või selle mõttega nagu kaasas, et väga palju asju arvavad inimesed. Nad arvavad, et mis see sinu teenistus ka ikka on ja nad arvavad, mis su sinu elu üldse väärt on ja mis sa siin elus üldse teed ja aga tead, me ei lähe selle libeda peale, vaid meie oleme oma Jumala ees ja Jumal kinnitab meile. Ja tead, ma tean juba ette, et ma olen Jumala tahtega siin maa peal. Sest piibel ütleb, veel ennem, kui minu ühtegi päeva ei olnud veel olemas. Ta mõtles mu peale, ta planeeris, ta disainis mind. Ja siis piibel räägib isegi, ta avas isegi ema koja, kui ma sündima hakkasin. Et ma saaks sündida, see käib sinu kohta täpselt samamoodi. Kui sa oled siia maailma sündinud, siis Jumal on selle taga olnud. Vaata, kui paljud inimesed mõtlevad, miks ma siia sündisin, mis mul üldse tähtsust on, kas minu elu on ikka oluline? Ma ütlen sulle, juba algusest peale on su elu oluline olnud. Kas sa oled muud arvanud? Sellepärast võib-olla oled arvanud, et sa ei tea, mis ütleb Jumala sõna sinu kohta. Ja kui Jeesus maksis selle hinna meie eest, siis nii nagu see kirjakoht ütles, et ta tuli, et meid teenida. Vaata öelda see, ta tuli siuksel ajal, kus oli tõesti valitses Rooma kord, sõjavägi, palju seal üldse Jumalat, nii tõeliselt usuti, juudid, muidugi judaistid olid, aga sellist Jumalat, kui palju teda tunti. Nüüd siis Jeesus tuli täiesti nagu Jumala poolse otsusega siia maa peale, et maksta see hind. Kas te arvate, et see oli nende sel ajal elavate inimeste head palved või? Mis sa arvad? Kas olid need selle paiga head palved? Nad elasid seal ja need olid nii head palved, et Jumal arvas, et ma annan neile oma poja. Eks ju? Nii et kui sa tead, mis ütleb piibel, kuidas see vabastab, siis ta ütleb, võta see kingitus, et Jeesus tuli sinu ees
ja ära tee seda tühiseks. Võta see vastu, mis ta sinu eest on teinud. Võta täies mõõdus vastu, sest Piibel räägib, et Jeesus läks ristile, maksis kõik sinu võlad, sinu haigused. Nüüd niisugune tunne, et aga siis tuleb sinna vahele keegi, kes tahab sulle muud tõestada. Ja terve elu, nii palju kui mina olen elanud, nüüd muidugi ma usun vähem neid asju. Algusest peale isegi, kui ma Jumala laps olin, tulin, küll ta proovis mulle tõestada sõnale vastupidist asja, et ma usuksin. Ja kui ma leidsin Piiblist selle kirja kohe ülesse, siis vau, see ei ole tõde, see ei ole tõde. Siis sa nagu saad aru sellest, et me seisame tõe peal. Ja ka see sama mõte, et inimeste meelest oli Jeesus justkui mitte midagi väärt. See pole küll mitte õige asi. Meie otsustame ta ristile lüüa. Meie lõpetame selle asja ära. Las saab see röövel, Barnabast hoopis vabaks. Aga Jeesus, vaat selle meile. Vaadake, missugused on inimese hinnangud. Me ütleme, et kas meie oleme nüüd tänapäeval teistsugused. Ma ei usu hästi. Aga ikkagi, Jumal on kõige üle otsustaja. Sinu elu üle on ka Jumal otsustaja. Kui keegi võib kõrvalt öelda, mis sa siin üldse sipled, tead 30 aastat siin kogudus juba, mis sest tolku on? Tead, mina ei tea, Jumal, sina alustasid selle. Me oleme tõesti püsima jäänud sinu armule. Ja nüüd ma tahaks tõesti, enne kui ma edasi jutlustan ja ütlen oma pealkirja, mida ma täna välja mõtlesin, ma tahan lihtsalt paluda, et kõige väeline Jumal, sa andsid oma poja tõesti inimeste kätte, kes nad tapsid. Andesta meile tänapäeval kõik see vastuhakk, mis meil on Jumala vastu olnud. Sinu vahel meile inimestele täiesti seletamatu armastuse pärast. Luba meil osa saada sellest päästest. Luba meil osa saada sinu armastusest. Sina oled selle maailmale kinkinud. Anna meie südametes seal tarkust, et me ei põlgaks ära seda, mida sina pidasid nii suurejooneliseks, kallihinnaliseks, tohutu väärtuslikuks. Ja nüüd me justkui võtakski seda vastu. Isa, me palume Jeesuse Kristuse sinu poja nimel, meie issanda läbi. Issand, las sinu armastus olla meie keskel. Las sinu vaim liigub. Me täname püha vaim, et sa oled aukülaline. Me täname püha vaim, et me anname selle teenistuse sinu kätte. Me täname püha vaim, sa oled praegu siin maa peal. Sa oled see, keda Jeesus ütles, ma lähen ära, teil on palju parem, et ma jätan teile püha vaimu. Me täname selle püha vaimu eest. Tänu ja kiitus sulle. Halleluuja. Halleluuja. Aamen. Nii, veel kord aamen. Nii et mina panin niisuguse huvitava pealkirjaga. Et kõndida siin maailmas veendumusega, julgusega, tuleb meil omada sõprust taevaga. Ütlen veel korra selle mõtte. Et kõndida väga hästi, tõesti võib-olla see mõte on ikka suur ja või terve lausa, et selleks, et elada siin maa peal julgelt, võidukalt, tuleb väga hästi läbi saada taevaga. On ju? Nii et see ongi see, et me teame, mis ütleb Jumala sõna, aga me teame ka, mida igal pool räägitakse. Kui palju me näeme õitsmas nõidusid. Kui palju me näeme noored nõiad ja nad nimetavad endid nõidadeks. Vanasti oli veel ikka, et vanad teadsid taimi ja tundsid, et vanad olid nõiadeks. Tänapäeval noored ilusad naised nimetavad ennast nõidadeks ja teenivad saatanat. Ja siis me mõtleme, et sünnib siin maailmas. Nad televisioonis käivad puha ja niivõrd inimestele kohe eluõpetus paneme needusega inimestele peale. Ja vaata jälle, kas inimesed tunnevad ära selle, mis on vale? Kas nad tunnevad selle alati ära? Tead, ma ei tunne isegi seda alati ära. Vaid mul on see alternatiiv. Jumal, mis sina sellest arvad? Ma lähen palvesse, ma küsin. Jumal, kuidas sina seda asja näed? Näita mulle, kuidas see vaimus toimub, sest vahest ma tõesti ei suuda selekteerida. No nõide ja küll ma tunnen ära, tal on nimi nõid peal, see on väga hästi ära, eks ole. Aga no ma räägin üleüldse, on ju nii palju niisugust surramurrat ja nii, et ma tahaks lugeda veel kinnituseks 1. Peetruse kirja ja tahan lugeda 2. peatükist salmidest 4-10 või kuni 7, no vaatame. Nii et kui sa oled selle lahti võtnud omal selle piibli, ma
jah, 1. Peetruse 2. peatükk ja salmidest siis hakkame lugema 4. Tulles tema elava kivi juurde, kes küll inimeste poolt on tunnistatud kõlbmatuks, ent Jumala silmis on valitud ja hinnaline. No vaadake, missugune sugugi teistsugune kriteerium. Olete kuulnud, kui keegi ütleb, mis see Jumalasse uskumine, see pole ju täitsa jamps, eks ole ju. Ja teate, need inimesed, kes seda räägivad, ma ütlen, kui keegi väga haritud ja erudeeritud inimene ikka seda ütleb, no siis see peab tõsi olema, kui Jumalat ei ole. Aga meie ju teame, see ei ole sugugi nii. Eks? Ei ole ka see, et kui enamus inimesi arvab, et see on õige, siis ta ongi õige. No see ka pole ju. Nii et tõesti, nagu need kriteeriumid, mis on käies Jumalaga, on sugugi, mitte nüüd hoopis vastupidid, vaid tegelikult ma sealt saan teada tõe. Ja nii nagu me ütlesime täna, ma olen see, mis on selles raamatus öeldud, ma oman seda, mis siin on öeldud ja ma suudan, mis siin on öeldud. Ja kujutate, ma oman seda tarkust täna, tulles tema elava kivi juurde, kes küll inimeste poolest on tunnistatud kõlbmatuks, ent Jumala silmis on valitud hinnaline. Kui ma ütlesin, täna meil tuleb taevaga olla hea sõber, eks? Siis mis mind huvitab? Kas sind huvitab, mis inimesed arvavad? Vaid mind huvitab see, Jumal, mis sina oled valinud, mis on sinu silmis hinnaline, mis on Jumal sinu silmis see väärtuslik asi. Laske ka endid ehitada elavate kividena vaimulikuks kojaks. Saage pühaks preesterkonnaks, kes toob vaimulikke ohvreid, mis on Jumalale meelepärased Jeesuse Kristuse kaudu. Ei ole vaja tuua inimohvreid, ei ole vaja tuua vasikaid ühtegi ohvriks, vaid need on meie elavad vaimulikud ohvrid. Meie süda on kaasas sellega, meie mõtted on sellega kaasas, meie olemus on sellega kaasas ja nii nagu vahepeal oli mingi õpetus, minu meelest pikki aastaid, mina isegi siis seda võib-olla mingi aeg õpetanud, et ei see inimese hing, see on üks nagu juudasel oli see hing, täitsa vale hing ja see hing teeb nii palju asju. Tead, aga Jumal on meid võtnud terves tükis. Me oleme ju tervik, hing, vaim ja ihu. Ja kui tõesti hing on väga nõrk inimesel, siis ta ei suudagi vaimulikult tugevaks saada. Nii et siin on jälle kasvamise periood. Niisiis, laske endid ehitada. No kes siis ehitab? Üks asi Piibel ütleb karjastele, et toida minu lambaid, ta ütles seda Peetrusele, Jeesus ütles, toida mu lambaid, aga ta ütles veel lisaks, aga sünda ütleb, et laske endid ehitada. Millega ehitada? Selle sama Jumala sõnaga, selle sama püha vaimuga, see saage pühaks preesterkonnaks, ta nimetab meid preestriteks kõiki. Kui sul on jahe, võta fliis endale. Okei. Mis on Jumalale meelepärased Jeesuse Kristuse kaudu. Oot. Mina just mõtlesin, et kui mina olen ikka mina olen hästi püüdlik, mina olen hästi toimekas, mina suudan hästi palju, mina teen teistest kiiremini asju, mina teen teistest paremini asju, siis see aitab mind. Aga mis ütleb Jumala sõna? Ta võtab meid sellepärast vastu Jeesuse Kristuse kaudu, kuna me oleme selle Jeesuse lunastustöö tõttu talle saanud väga meelepärasteks. Kuigi ma just nimetasin selle, et kuule, ta kudus meid veel enne, kui ma polnud sündinud. See oli tema plaan. Aga kõik me ju kasvame siin maa peal, eks ju. Ma võin viltu käegi kasvada. On ju võimalik. Ta lausa soovitab meile, et laske endid ehitada. Seepärast seisabki pühakirjas, ennäe, ma panen Siionisse kivi. See on Jumala silmis valitud hinnaline nurgakivi. Ja see, kes usub temasse, ei jää iia läbisse. Kujutad ette? Osad võivad öelda, et mis see Jumalasse uskumine, siin on fanaatikutega tegemist. Siin on kukud koos. Aga Piibel ütleb, mina panin Siionisse kivi, valitud hinnalise nurgakivi. Tema tõi oma poja, ta kehtestas midagi sellist. Ja sellest sai nagu ehitus alguse. Ja see, kes usub temasse, jää iial häbisse. Kas sulle meeldib häbisse jääda? Minule ei meeldi häbisse jääda. Üldse ei meeldi seda häbitunne, on nii paha tunne.
ja ometigi sellest saab üle. sellest häbitundest üle. Aga Jumala sõnale sa ütleb niimoodi, et kes usub temasse, ta ei jää häbisse. Vahel tundub, et mingi teekonnal, mingil eluhetkel ma olen täiesti häbisse jäänud. Ma olen nagu täiesti nagu ühesõnaga minust on üle sõidetud. Aga Jumal ütleb, minu vääring on see, ma ei jäta sind häbisse. Sa ei pea isegi ennast tõestama. Teile siis, kui te usute, on see au uskmatu üle, aga kivi, mille ehitajad tunnistasid kõlbmatuks. Ning just see on saanud nurgakiviks. Ja komistuskiviks 8. salm. Selle sama Jeesuse otsa nad komistavad, nad saavad pahaseks selle peale. Uskmatud komistavad, sest nad on sõnale allumatud ja selleks nad ongi määratud. Teie ka olete valitud sugu, kas ei ole hea ülendus täna hommikul? Kuninglik preesterkond, püha rahvas, Jumala enda omand rahvas, et te kuulutaksite tema kiidetavus, kes teid on kutsunud pimedusest oma imelisse valgusse. Ja teid, kes te muiste, polnud rahvas, nüüd aga olete Jumala rahvas. Teie, kelle peale polnud halastatud, nüüd aga on. Mina tean seda täpselt seda kohta. Selle asja kohta ma tean täpselt. Ma olin kord sõnakuulmatu, ma kord olin täpselt selles oleku, ma rääkisin Jumala asjadele vastu, kohe tuliselt rääkisin vastu. Ja ometigi, ma ei tea, kuidas Jumal need asju teeb. Ja nüüd ma ütlen, ma ei saa enam tõde eitada, sest see tõde on saanud minu jaoks reaalsuseks. Ja seda ma enam kuidagi pidi ei eita, ega laulud 43 tahan koos sinuga veel lugeda. Mõista mulle õigust, oh Jumal, ja aja mu asja halastamatu rahva vastu. Päästa mind petise ja ülekohtuse mehe käest. No siin on öeldud mehe käest, seal võivad olla vahest ka ülekohtused, mehed, naised, mis iganes. Isegi võib-olla keegi võib ülekohtuselt mingi riik ja valitsus toimida, võtab sult kodu ära ja võt sulle kuku. Nii, sest sina oled mu Jumal, mu tugev kaitse, mis pärast sa tõukasid mu ära. Miks ma pean ikka kurvalt käima oma vaenlaste surve all? Tähendab, ära tunne ennast kehvasti, kui sa vahest tõesti tunned, et sul on mingi periood, kus sa oledki nagu mingi surve või tundub, et kohe Jumal, me tahame plaks ja kohe. Aga tead, vahest me oleme natuke aega selle surve all, selle koorma all. Aga kui sa tead, mis ütleb Jumala sõna, siis sa võid öelda, läkita mulle oma valgus, oma tõde. Need juhatagu mind, need viigu mind sinu pühale mäele, su hoonetesse, et ma tuleksin Jumala altari äälde, Jumala ette, kes on mu ülim rõõm ja tänaksin teda kandlega. No nüüd me koguduse kostame siis kõik endale kandled, eks ole. aga saad sa aru, kandled on nagu selles mõttes keelpillidega. Ma mängin, ma võin võtta kas või trumm on ka, see on see kõmisev simbel või simblid ja kandled, eks ole. No vahet ei ole. Ma võtan lihtsalt ja kiidan oma Jumalat. Näe, meil on siin 2 inimest praegu kogudusest, kes mõlemad oskavad mängida klaverit. Mina ei oska, aga see ei tähenda, et ma ei rõõmusta. Ma löön käed kokku, ma puhun, mina saan sohvarit mängida, mul on sohvar. Eks ole, et meil on praegu tundub, et see on võimalik. Ma tuleksin Jumala altari, et Jumala ette, kes on mu ülim rõõm ja tänaksin teda. Jumal on minu Jumal. Ja vahel, ma usun, sa tead ise ka seda, vahel on see tunne, miks oled nii rõhutud mu hinge, nii rahutu mu sees? Oled sa tundnud seda tunnet? Sa ei oska endale sellele seletust anda, miks mu hing on rahutu, miks see on nii. Aga siin ütleb edasi selle 5. salm, oota Jumalat, sest ma tahan teda tänada oma abi, oma Jumalat. Tähendab, ükskõik mis ma tunnen, kuidas ma vahepeal tajun, kuidas on vahest kitsikuse tunne. Tead, ma ei hakka kuskilt mujalt abi otsima. Ma ei lähe kuulikeerutajate juurde. Tead, minu abi jääb sinna samas ühte kindlasse kohta. See on minu Jumal, kust ma abi otsin. Minu teed ei ole kõverad teed.
ja kui, oi jaa, sa oled minu jumal, aga noh, siis ma panen sinna neid unepüüdjaid ja siis ma panen budakujusid ja siis ma panen neid, mis, vaata, mis raha toovad, vaata need mingisugused siuksed kassid, vaata, mis tuuakse sealt taist ja nende käsi käib, et toob rahaga muudkui, niuke mingi, ja on niisugused kujud olemas. Siis on need elevandid, kes, et kui lont on üleval, siis tuleb ka rikkust kõik juurde. Ma panen kõik need omal koju ja siis räägin sellest, Jumal, aita mind. Kuule, kas sa tõesti arvad, et kui sa teed neid kujukesi, arvad, et kõik sind aitavad? Täpselt nii, nagu öeldakse, kuule tead, mis inimene sa oled, kui sa kõigile meeldid? Kas sa tõesti suudad kõikidel olla meelepärane? Ma mäletan ükskord, kui Jumal mind kõnetas, mul oli niuke raske olukord ja proovisin, ma tean, et mul oli üks periood, kus ma hirmsasti proovisin ühele inimesele meelepärane olla. Ma ikka tõesti proovisin, sest vaata üks teine jumalus ütleb, et ära ole kellelegi komistuseks või ära ole nagu ja tead, ma tõesti proovisin, ma tunnen, et ma peaaegu oleks nahast välja pugenud. Ei õnnestunud, viimasel hetkel vist Jumal sai appi. Ja tead, siis seisan seal kraani kõrv, pesin nõudis ja nuutan, tead, ja alendust hakkab ju, tead, hetkedel hakkab ju nii alendust. Minul vähemalt hakkas. Ja siis Jumal ütleb, tead, ära üritagi talle meelepärane olla, sa ei suuda seda. Tal homme muutub mõte, tal homme muutub meel. Homme ta räägib hoopis teistest asjadest ja sa proovid nende homsete ja eilsete asjade järgi. Sa ei suuda olla talle meelepärane. Jumal ütles, proovi olla mulle meelepärane. Sa näed ühel päeval, kuidas sa muutud talle ka meelepäraseks. Ja teate, ma toimisin selle järgi, olen siiamaani toiminud. Ma ei saagi kõikidele inimestele meeldida. See ei ole üldse mu eesmärk. Ma tahan olla meelepärane Jumalale. Nii nagu ma alustasin oma jutlust ja seda esimest kirja kohta Peetruse kirja, et tõesti, ma tahan kõndida siin maa peal kindla veendumusega, ma tahan teada, ma tahan tõesti seda taeva tarkust omada. Mitte seda tarkust, mis nagu öeldakse, inimeste tarkusi on ka siin maa peal väga palju ja neid inimese tarkusi õpetatakse ja me kuuleme neid siin ja seal. Ja tegelikult võta või jätta, aga tead, Jumal teab, et inimesed vahel niimoodi teevad. Jesaja 29 peatükk, 29 peatükk salm 13 ütleb niimoodi, et tead, Jumal teab, milline on inimese loomus ja kuidas nad pöörduvad vahel tema poole. Kui tal on kitsas käes, tead, kuidas inimesed siis hüüavad, Jumal, tule mulle kohe appi, mingi raske, kus sa, Jumal, oled, kus sa oled? Ja 29. ma loeksin 13. kuni 16. Siin ütleb, ja issand ütleb, kuna see rahvas ligineb mulle suuga ja austab mind huultega, aga ta süda on minust kaugel ja nende kartus minu ees on ainult päritud inimlik käsk, siis vaata, jälle inimlik käsk, eks? Sa pead Jumalat armastama. Aga tead, ma võin Jumala ees öelda, tead, ma vist ei oska siin. Mul ei tule välja, palun aita mind. Palun aita, ma ei oska, ma ei tea. Kas see ikka on armastus? Äkki ma teen ainult neid inimeste seadmisi. Kui ma tulen Jumala ette, ma olen seda teinud, teie muidugi niisugust asju ei tee. Tead, ma läksin Jumala juurde, ma rääkisin sellist vingerdavaid asju. Sa oled Jumal nii ja räägin nagu niisugune tunne, räägiks nagu isaga, kes on lollike. Nagu meelitaks, et siis öelda seda, mida ma tegelikult tahan. Aga vaata, kui sa tavalise isa juurde lähed ja ütled, mida lapsed teevad, lapsed teevad täpselt sama asja. Isi, kas sul on täna abi vaja? Kas ma toon ajalehe ära? Isi, kas ma toon sulle sussid? Isi juba küsib, räägi, mis sa tahad. Aga me teeme Jumalaga käitume täpselt samamoodi. Aga Jumal ütleb, ma tean, et nad tegelikult süda ei ole üldse minu juures. Nad on kuskil ei tea kus. Ja neil on mingid inimlikud käsud. Ja vaata, ma teen selle rahvale meil imelikul ja kummalisel viisil. Tema tarkade tarkus kaob ja tema arukate arukus peidetakse. Häda neile, kes oma nõu issand eest on sügavale ära peidavad ja kelle teod sünnivad pimeduses ja kes ütlevad, kes meid näeb, kes meid tunneb. Olete kuulnud niisuguseid ütlemisi? Kus see Jumal on? Kus ta karistus siis nüüd on? Lähen võtan teise mehe auto ajan ära ja see on muidugi groteskne näide, aga siiski. Palju niisuguseid peenemaid kavalusi on. Meelitavad vanadel memmedel raha käest ära ja kui palju, ja tead inimesed nagu üldse,
mida te teete, kullakesed? Jumalal on omad printsiibid ja vanemaid inimesi tuleb austada. Kui praegu ma olen hämmastunud, kuidas suhtuvad lapsed, noored lapsed vanematesse inimestesse. Tead, nende jaoks on vanemad inimesed totud ja otud. Nende jaoks ei ole isegi mitte austust väärt, sest et ei ole, tundub, et ei ole õpetatud. Ainult noored vilkad ja sirevate säärtega ja niisugused, noored ja kaunid on ainult väärt üldse, et nendega rääkida. Aga vanad, aga kui selle lapsel on omal vanaema ja ta teab, mis on selle vanaema või vanaisa väärtus, tal on seda õpetatud, siis ma usun, see laps teab seda. Aga kui paljud praegu üldse ei elagi oma vanavanematega koos, nende jaoks on vanad tüütud. Aga kuidas nende vanemad õpetavad neile, täpselt niimoodi lapsed suhtuvadki, eks? Niisiis, teie põikpäisust. Kas peetakse savi siis võrdseks potiseppaga, 16. salm loen praegu. Kes ütleb töö oma tegijale, tema ei ole mind teinud või ütleb kuju oma vooli ja tema ei oska midagi teha. Vaata, kui tihti on vahest, mina olen küll kuulnud. Jumal on täitsa läbi kukkunud selles inimese tegemises küll. Ta on sellest täitsa mööda pannud. Tal see üldse ei ole õnnestunud. Ja mina tundes natuke rohkem Jumala sõna mõtlen. Vau, Jumal, kui armuline sa oled olnud. Inimest on saatan kogu aeg nagu võrgutanud ja meelitanud ja peibutanud ja kiusanud. Ja sa ometigi, ta teab küll, et me oleme võib-olla väga lihtsalt alla andnud mõnedes asjades. Aga teate, Vanas Testamendis ja niisugustes ühiskondades vanemates ei ole võimalik vaimumaailmas isegi ühtegi lepingut rikkuda. Nii, ma kohe selgitan, mis ma sellel mõtlen. Näiteks, kui tehti leping kahe pere vahel. Meie oleme jahimehed ja teie olete, mis võiks, meil on viljakasvatajad, eks? Nii, meil on kahe pere vahel leping. Siis ei saa seda, mina ütlen, ma panen täna, tead, lubasin küll sulle vilja anda, aga vaat täna panen, tead, luugid kinni ja anna sulle. Teine ütleb, ma ei anna siis sulle liha ka, eks ole. aga ma tõin lihtsalt niisuguse suvalise näite ja ometigi lepingud. Ma tahan seda rääkida kui heast, kui halvast küljest. Paneme tähele, las Jumala vaim ilmutab meile, et me näeme Piiblis väga selgelt seda, et Uue Testamendi ajal, et oli Uus Testament tänu Jeesuse surmale ja ülestõusmise väele lõpetas ära selle võimaluse, et me ei saa enam teemonitega lepinguid murda. Nüüd me saame, sest Jeesus lunastustöö võimaldab meil selle. Võimaldab murda igasuguse teemonliku lepingu, sest Jeesus kandis ka need ristil. Sa tead seda, eks ju? Et see ei ole nagu sulle mingisugune, kes siin koguduses on mingisugune, bingo teadus tuli nüüd äkki välja. Nüüd tuli raketiteadus, mis pastor ütles. Aga mida ma tahan sellega öeldaks, et need asjad ei muutu automaatselt kehtetuks, kui sa võtad Jumala vastu ja sinu perekonnas on needus, et seal automaatselt võttes Jumala vastu, see on kohe tühistatud. Sa tuled nende lepingutega sinna kaasa ja siis aga vahest me mõtleme, me oleme siin kogudus, me teame, et me oleme selle asjaga tegelenud, me oleme selles asjas natukene sügavamale sisse läinud. Me teame, et on mõnel perekonnal mingid lepingud. Ja nüüd huvitav tuleb välja, et mis on probleem ja siis tuleb välja, kuule, seal perekonnas oli vanaema, nõid, lausus, sõnas ja siis me näeme, mis toimub praegu selles reaalses maailmas. Jumal ütleb, ta on elu Jumal, aga seal näiteks surevad noored inimesed järjest, iga põlvkond keegi sureb ära, varakult oma iga üldse täis saamata. Nii, et me vaatame, kui me näeme oma vereliinis niisugust korduvat mustrit, mis meie pere peal on, siis seal peab olema mingi needuse leping. Ja suuline leping on ka leping. Meil tänapäeval hindame ainult seda, kirjutasin paberi peal allkirja või digitaalse allkirja, see on leping. Aga vaimumaailmas on täiesti toimivad lepingud. Need, mis on suusõnadega kehtestatud. Tegelikult on ka muidu lepingud, mis sa oled ülemusega. Suusõnad, need pidid ka olema täiesti toimivad lepingud. Niisiis. Ja see leping on veel katkematu.
nii. Aga me peame paluma, see ei ole see, et oi, nüüd mul on niisugune õudne olukord, mul ei ole lahendust. Mul on Jeesus, kes maksis hinna. Nüüd ma küsin, püha vaim, Jumal paljasta mulle selle vereliini teemulikud lepingud. Ja need saab katki teha. Vaimsed lepingud, nagu ma ütlesin, need on väga sageli verbaalsed ehk sõnadega tehtud ja nende jõulisus on just selles, et me ütleme välja oma suuga, surm või elu on meie keele võimuses. Aga mida sa siis õpetussõnad 18.21 ütleb nii? Surm ja elu on keele võimuses. Aga ennem seda ütleb see sama kirjakoht, kes seda armastab, saab süüa selle vilja. Kas sa armastad elu, siis sa saad süüa eluvilja. Kui sa armastad surma, siis sa saad süüa surmavilja. Aga mina ei ole kunagi surma armastanud. Mitte kunagi. Oled seda kogenud? Aga vahel inimesed valivad salakavaluse, pettuse, mingid surramurrad. Ja ma leidsin ühe niisuguse minu esimese, ma võin öelda, esimese raamatu, mis ei olnud piibliraamat. Ja ma leidsin ühed huvitavad read, see on minu, ma võtlen tõesti, see oli minu esimene, nagu ütleme, kristlik juturaamat või kristlik niisugune kirjandus, mida ma lugesin. Ja ükspäev mul tekkis huvi, et ma mäletan tookord, et ma panin selle raamatule niisuguse nagu kokkuvõtted, et see oli hea raamatu aeg, kui ma seda lugesin. Ja nüüd, kui ma võtsin selle raamatu, ma mõtlesin, huvitav, millest ta kirjutas, et ma tookord panin talle hinnaku, et see on hea raamat. No see oli see arusaamine, mis mul siis oli. Ja nüüd ma leian siit sellest raamatust niisugused huvitavad kokkuvõtted. Nimetage seda, kuidas te tahate. Me võime öelda, et see on taas kehtestamine koos selle juurde kuuluva karmaga, aga ometigi proovib saatan kogu aeg meile tõestada, et Golgata ristil nagu see surm on nagu võltsing. Inimene otse oleks Jumalale öelnud, ma ei vaja su päästet, ma maksan ise hinna oma pattude eest, isegi kui mul tuleks sellega elada 1000 elu. No 1000 elu siin on mõeldud, siin natuke ennem seda rääkis sellest, nagu praegu need igasugused sünnivad, India usundites sünnivad mitmeid kordi, eks ole. Ma ise tean, kuidas ma teen. Ei ole see Jeesuse surm midagi nii, mul ei ole seda vaja. Ma teen ise, mis ma tahan. Kui sina ei taha, mis siis Jumala sõnast just natuke aega tagasi lugesime. Kui sina ei võta vastu neid tingimusi, millega Jumal su poole pöördub. Ja siis, kas ei kuule me siin Mao sõnade Kaja Eedeni aias? Teie tegelikult teiega juhtu midagi halba. Kui tesaga mina teen surramurrat, käin kõik teised jumalad läbi, kõik need moslemid ja sakrad ja makrad ja kõik ma teen läbi. Ja nüüd, need on need maskeeritud seosed. Ja need on üldiselt, kui me kuuleme seda, siis ma võin sulle täna öelda, et Jumal oma sõnas ütleb väga selgelt. 5. Moosese raamatus 32. peatükis ütleb ta selgelt välja, mida tema asjast arvab. Me ütleme, ei tänapäeval, mis Jumal rääkinud, sest Jumal ei teagi, et selliseid jumalaid oli tookord olemas. Aga võta või jätta, piiblis kõik ilusti kirjas. 5. Mooses 32. peatükk ja võtaks salmidest 16 või? Jah, just täpselt. Nad ärritasid teda võõraste jumalatega. Nad vihastasid teda oma jäledustega. Jõudsite kõik 5. Mooses 32 ja 16. Nad vihastasid teda oma jäledustega. Nad ohverdasid haldjaile, kes ei olnud jumalad. Jumalaile, keda nad ei tundnud, kes olid uued, äsja tulnud, kellest teie vanemad ei teadnud. Kujutate, Jumal nimetab neid uuteks, välja mõeldud, kellest vanemad ei teadnud mitte midagi. Sa ei mäletanud kaljut, kes sind sünnitas ja unustasid Jumala, kes andis sulle elu. Kui issand seda nägi, siis ta põlastas neid tusast oma poegade ja oli tusana oma poegade ja tütarde pärast. Ja ta ütles, ma peidan oma palge sinu eest ja vaatame, milline siis saab olema nende lõpp. Nii, kas te olete iial mõelnud? Jumal ütleb selgelt välja, eks ju?
tema arvamus on selline. Nüüd, kas mul saab olla siin kahtlust? Ei, ikka kõiki teid pidi jõuab Jumalane. Jõuab ikka islami ja Buda kaudu ja nende kristnade kaudu, kõigi kaudu, need on nii head asjad, need viivad kõik Jumalani. Aga minu piibel räägib, Jeesus on ainuke tee, tõde ja elu. Isegi tee sinna juurde peab olema niisugune, nagu ta on, läbi Jeesuse. Teistmoodi sa ei pääse Jumala ligi. Kas olete iial mõelnud sellele, kuidas on inimesed sajandi järel võinud teenida Jumalat, kes on valmistatud vaid puust ja kivist? Jumalat, kes ei suuda mõelda, keda keegi tegelikult ei armasta, kellest hea meelega vabanetaks. Kas olete pannud selle kõike idamaade mahajäämus arvele? Ei, see ei ole mahajäämus. Hommiku maiste jumalate jõud ei seisne puus ega kivis. See ei seisne üldse neis Jumalais endis. Kartust ei sisenda mitte nende hirmus välimus. Nende jõud peitub teemonites, mis nende kujude taga on. Kuulge, mida ütleb apostel Paulus. Mis ma nüüd ütlen? See on 1. Korintuse 10. peatükk salmid 19 ja 20. Väga oluline kirjakoht endale vahest lugeda seda. Aga kui sa oled nii, ütleme selles mõttes selge arusaamisega, siis sa juba tead seda, aga 1. Korintuse 10, 19-20. Mis ma nüüd ütlen? Kas seda, et ebajumala ohver on midagi või et ebajumala ohver on midagi? Ei, vaid ma ütlen, mida paganad ohverdavad, seda nad ohverdavad kurjadele vaimudele, aga mitte Jumalale. Ent mina ei taha, et teil oleks osadust kurjade vaimudega. Selge Jumala sõnum, selge otsus, on ju? Väga selge. Mina ei taha, Paulus ütleb ka, ükskõik kellele need paganad ohverdavad, mina ei taha, et teil oleks tegemist kurjade vaimudega. See on väga selge, ütleme, kujukesed küll, ütleme, mis natuke nalja siin, mingi kujukene istub mul siin Ikeas müüakse ja Jyskis müüakse ja toon igaks juhuks, panen omale sinna ukse ette seisma. Ei, mis see kujukene ikka teeb? Tõesti, kujukene ei tee, aga selle kujukese tagant teema. Niisiis, nüüd ma tahan minna hoopis sinna kummalisse kohta, kus ma siit raamatust lugesin, et ta ütles Eevale, et sa ei sure üldsegi mitte. Või kui sa sellest Jumal keelas sul ära sealt võtta, aga sa tegelikult ei sure ära. Kuidas ta, ma ütleks tegelikult, et see oli esimene okultne seanss piiblis. Eks ju, sest vaevalt madu tuli, et Eeva ei saanud nüüd aru, et loomad ju ei räägi. Eks ju, see ei olnud nii, et Eeva sai õudselt hästi aru, et loomad kõik räägivad. Ei, see ei olnud see koht. Vaid ta sai väga hästi aru. Aga kujutate, ta rääkis nii, et talle tundus, et loom rääkis talle. Ta võttis, see oligi esimene teemoniks okultne seanss seal täiesti. Ja jäi uskuma. Niisiis, tahtsin jõuda nii toredate inimeste, nagu meie siin täna oleme, naised. Ja kui me ütleme, tahame väga hästi siin maa peal elada ja väga hästi siin maa peal kõntida, et meil peab olema taevaga väga hea seos. Ma pean teadma, mida ütleb Jumala sõna ja tead naine, sa oled piiblit lugenud. Ja 3. peatükk seal samast 1. Mooses raamatu 15. salm, ta ütleb niisuguse, see on Jumala sõna, mis ta ütleb. Ja see ei ole midagi niisugust, mida peaks eirama 15. Ja ma tõstan viha vaenu sinu ja naise vahele ja sinu seemne ja tema seemne vahele, kes purustab su pea, aga kelle kanda sa salvad. Siin on mingi naise asi, mis toimub. Kui ma sulle päris kiiresti ette hüpates, sest ma tean, et naise see suhtumine kultuuriliselt väga erinevatel maadel on väga palju olnud naisse alandav, väga palju naise autoriteeti pärssiv, et naine ongi, ütleme, nagu laste tootja ainult, et see ongi tema ülesanne. Ja kui me nüüd liigume, aga Jumal ütleb, kui Jumal midagi sellist ütleb, et naine on loodu kroon, sest ta loodi kõige viimasena. Ta on Jumala loomingu viimane tipp. Ja ma ei ole see, kes on feministe, kes ütleb, et nüüd maha mehed, naised. Ei,
ma tahan öelda, tead, Jumal on loonud mehed ja naised koos teenima ja koos töötama. Ja kui nüüd Jumal ütleb, et ta on loodud, naine on loodud mehele abiliseks, sa oled seda kirjakohta piiblist lugenud, eks? Mis me siis nüüd ütleme? Kui on naisel kutsumine ja mehel on kutsumine. Nüüd me teame vaimulikult, naine ongi mehele abiliseks mehe kutsumises. Naisel pole mingit kutsumist. Tõmmake mulle kohe vesi praegu peale, ennem kui ma edasi räägin. Naisel on kutsumine. Jumal juba ütleb, et mees ja naine koos, ma õnnistan teid, kandke vilja. Naine on pandud mehe abiliseks, aga teate, ma ütlen sulle täna, tegelikult need on ükskõik, mis on ajaloos ja kultuuris toimunud, naine pandi mehele abiliseks ja kui ma nüüd ütlen, kas naine ongi tõesti selle jaoks, et mehe kutsumist täita, mis sa nüüd arvad sellest? Üks raputab pead siin igal juhul. Mina ütlen sulle, tead, naisel on kutsumine, aga tead, naine võib täita oma kutsumist ja aita veel mehe kutsumist ka täita. Vaat selline abiline on naine. Ja mina ei ole seda välja mõelnud, see on piiblis kõik selgelt kirjas. Ja tead, ma tahakski täna kuidagi minna täiesti sinna teise äärmusesse. Kujutad ette, midagi peab ju olema selle asja taga peidus, et piibel hakkab naisega ja võitlus saatana ja naise vahel ja piibel lõpeb ilmutusraamatus sellega, et naine võidab ära selle lohe. Oled ju lugenud, eks ole, 12. peatükk ilmutuse raamatus räägib, mis lõpuks sünnib, et lõplik otsus tehakse. Aga kas piiblis keskel on ka mingid märkimisväärsed naised? Või on nad ainult kuskil laste emad või? Ei, mina loen piiblis on võimsaid kutsumisi naistel. Ester, Rutt. Ei üldse juudi soost ja ometigi milline kutsumine tema elu peal oli. Ja kui kindlameelselt ta jäi oma ämma kõrvale, tead see hämmastav, eks ju? Ja üks raamat, mis on apokrüfides, mida ma seoses selle jutlusega, siin üks päev just lugesin, siis ma seda Juuditi lugu osades piiblites on. Ja Juuditi, just täpselt, et Juuditi lugu, kujutad ette, kui me nüüd räägime, läheme lahingusse. Nii, Iisraeli rahvas on just tagasi kehtestanud oma müürid, teinud terveks, nad on just leidnud pühakirjad üles, nad on paastunud, palvetanud, just kehtestanud, elavad mägedel ja siis tuleb üks võimas kuningas ja ümberringi vallutab kõik asjad ära. See on see, ma võtan kohe omal ka see apokrüfid, see esimene raamat apokrüfides on kohe see Juuditi raamat. Meil on siin mõnel inimesel on apokrüfid. Aga olete seda muidu lugenud või? Seda Juuditi lugu siit piiblist? Või ei ole kunagi lugenud? Sa tead seda lugu? Aha. Sellepärast, et see algab sellega, et Nebukadnetsari valitsemisaastal oli niisugune kuningas, et ma vaatan oma konspekti. Aha. On või? Võib-olla küll, jah, et seda filmi ma ei ole näinud, aga kuna ma panin omale siin tähtsad kirjakohad, nagu et 4. peatükk Juuditist ja 8. salm ütleb niimoodi. Ja Iisraeli lapsed tegid nõnda, nagu neid olid kästunud ülempeester, Joojakim ja kogu Iisraeli suurkohus, kes asusid Jeruusalemmas. Ja kõik Iisraeli mehed hüüdsid Jumala poole suure andumusega ja alandasid oma hinge sügavas harduses. Nemad ise, nende naised, lapsed, loomad, ka kõik nende juures olevad võõrad, palgalised, raha eest ostetud orjad panid endale kotiriided nõuetele. Kõik Iisraeli mehed, naised, lapsed, kes elasid Jeruusalemmas, heitsid siis maha templi ette, raputasid endale tuhka pähe, laotasid oma kotiriided issanda ette. Nad katsid kotiriidega ohvri altar ning hüüdsid lakkamatult üksmeelselt Iisraeli Jumala poole, et ta ei laseks riisuda nende lapsi ega annaks nende naisi saagiks, ei laseks nende pärisosa linnu hävitada ega pühamut reostades. Vaata, nad olid alles kehtestanud pühamu just, sest siin eespool ütleb selle, nad olid just saanud selle korda, kõik asi oli õnnestunud, nad elasid mägedel too aeg, nende teerajad sinna kohta, kus nad elasid, olid küllaltki niisugune mägised teed
ja nüüd ülempreester ütles, mis me siis nüüd teeme, kui vaenlane igalt poolt ründab ja muideks see sama vaenlane oli Nebukadnetsari sõjaväepealik Olev Ernes ja tema nüüd andis talle käsu, mine nüüd, mis siin veel järgi on jäänud. Ja siis ta hakkas rääkima, vot seal on üks juudi rahvas, et ühesõnaga need tuleb vallutada. Enamus rahvad läksid ja lausad pakkusid, andsid ennast vabatahtlikult selle rahva kätte, ütlesid, et me pakume sulle rahu, võta meie maa, võta meie naised, võta kõik, mis meil on, ainult ära sõdi meiega, andsid ennast ära. Aga nüüd need juudid valmistasid vastupanuks. Selles oli asja tuum. Nad valmistasid vastupanuks ja neil oli preester Joakim, kes neid õpetas. Ja nad tõesti Jumala ees seisid. Ja nüüd tuleb see sama sõjaväepealik Olev Ernes ja nõuab teate, et kuulge, mis kummalised inimesed need juudid on. No kes nad sellised on? Mina ei tea, et neil oleks mingi võimas sõjavägi. Ütleb see Nebukadnetsari see, oli ta oota ma ütlen su kohe, faktid oleks see, jah, Nebukadnetsari sõjaväepealik Olev Ernes ütles, et mis imelik rahvas see on, kes nad sellised üldse on? Ma küll ei tea, et neil oleks jube vägev sõjavägi, et neil oleks mingi kuningas, kes neid valitseb. Ja siis tuleb üks mees, kelle nimi oli Achior. Ja see Achior ütleb niimoodi. Assuri sõjaväe ülempealikule kuulutati, et Iisraeli lapsed valmistuvad sõjaks ja on sulgenud läbipääsu teed mäestikus, on kindlustanud kõik kõrged mäetipud ja on teinud tõkkeid tasandike peale. Siis ta vihastas väga ja kutsus kõik Moabi vürstid ja kõik pealikud ja kõik maavalitsejad rannikult. Ma olen praegu Juuditi 5. peatükis 3. salmis loen ja ütles neile, ütelge nüüd mulle, te Kaanani pojad, mis rahvas see selline on, kes asub mäestikus? Missugused on need linnad? Kus nad elavad? Kui suur on nende sõjavägi? Kust tuleb nende jõud? Kust tuleb nende vägevus? Kes on pannud neile kuningaks? Kes on nende sõjaväejuht? Mis pärast nad tõrkuvad minu vastu? Miks nad ei anna ise alla? Kujutad ette, mismoodi ta siis ütleb. Aga on üks rahvas, kellel oli Jumalaga seos. Ja nüüd tuleb Achior, kes oli ka üks pealikest seal ja ütleb niimoodi. Räägi mulle ja tema teadis rääkida juutidest. Kuulge nüüd mu isand, sõna oma sulase suust, siis kuulutan ma sulle tõtt selle rahva kohta, kes elab sinu lähedal selles mäestikus ja valet ei tule sinu sulase suust. No saad aru, kui sa esiteks juba sulane hakkab midagi oma isandale rääkima, siis esimene mõte tahaks juba isand, mida sa siin üldse, kas sa oled nende poolt, et sa neid kaitsed, eks tahaks niimoodi öelda. Ja see rahvas põlneb kaldialastest. Ja varem elasid nad Mesopotaamias, kuna nad ei tahtnud käia oma vanemate jumalate järele, kes kaldialaste maal oli. Siis nad lahkusid oma vanemate teed. Vaata, kui täpselt kirjeldab kõike seda, kus nad kõik lahkusid. Nii, nemad kummardavad nüüd taeva jumalat. Ja siis nad on ära aeti kaldialaste jumalate palge eest. Siis nad põgenesid Mesopotaamiasse, elasid seal kaua aega. Siis on Jumal käskis neil lahkuda oma asupaigast võõrsil ja minna Kaananimaale. Seal nad siis elasid ja soetasid endale rikkalikult kulda, hõbedat, väga palju karja. Siis nad läksid Egiptusesse, sest Kaananimaale tuli nälg. Te teate ajaloost, täpselt piiblist on teada, kõik täpselt kirjutatud. Nad teadsid ajalugu, kõike selgitab ilusti ära. Nad siginesid seal suureks hulgaks ja nende sugu oli arvamatu suur. Aga Egiptuse kuningas tõusis nende vastu. Neid peteti telliskivi teoga, neid rõhuti, neid tehti orjadeks ja siis nad kisendasid oma jumala poole ja nemad tõi nad Egiptuse ja nende jumal lõi Egiptuse maad nuhtlusega, mille vastu ei olnud ravi ja seejärel ajasid egiptlased eneste juurest ära. Ja Jumal kuivatas nende ees Punase mere ja viis nad Siinasse, Kaades, Parnesesse, nad ajasid ära kõik, kes elasid kõrbes ja asusid elama vat sinna ja sinna maale. Ühesõnaga, antikorralik, selge arusaamine ja nüüd, kujutate, Olev Ernes sai nii kurjaks ja mis asi see on? Ja otsustatakse nüüd niisugune asi, nii et lausa annavad, siin oli nüüd nõupidamine, ja lärm ei olnud vaikinud
ja Olev Ernes, Assuri sõjaväe ülempäärnik kõigi muulaste 6. peatükk juuresolekul ütles nende Moabi poegadele, et see, mis täna on siin räägitud, nüüd ma tahan minna siit järgmisse 8. peatükki, siis tuleb äkki mängu üks naine. Üks naine. Muide, siin tuleb vaheseik veel see ka, et kui siis rahvas tuleb, kuigi nad olid otsustanud, nad olid paastunud Jumala ees, nad olid palvetanud, nad olid hüüdnud Jumala poole ja siis oli rahvajuht, kellele öeldi, mis sa siis nüüd tuli, täpselt nagu Moosese vastu aukusid rahvas, ütlesid, tõid meid sealt Egiptusest nüüd ära, jah? Nüüd me ei saagi enam seda küüslauku süüa, mis meil seal oli ju. Nii, täpselt samamoodi. Nii inimloomus nagu ei üldse muutunud. Kuigi ajad on möödunud, mingi ajalugu võiks meeles ikka olla. Võiks nagu lastele rääkida seda ajalugu ja kujutad ette, siis ta ütleb niimoodi, et sellel ajal juhtub, kui need piiravad neid. Ta ütleb, et te saate neid juute siis ainult kätte, kui nad on oma Jumala vastu millegi suhtes eksinud, siis te saate neid rünnata. Kui nad on aga Jumala ees õiged, siis te neid rünnata ei saa. Ütles see mees, kes selle nimi oli Ahjo. Nii. Ja siis ta räägib seda lugu ja nad siis piiravad ümber ja tegelikult varsti saab nendel otsa vesi. Ja siis hakkab rahvas hädaldama. Näe, vesi otsas ja nüüd me sureme ära ja kui sa 5 päeva jooksul meile päästet ei too, siis, aga seal oli juudit. Ja kujutad ette, siin Piibel räägib sellest, juudit oli lesk juba mitmeid aastaid. Aga ta oli väga lugupeetud ja väga austatud. Nii et ei ole, et mis naiste roll on. Tegelikult ma arvan, et igaüks on oma kutsumises. Ja on meestel kutsumised ja on naistel kutsumised. Igaüks täitku oma rolli. Ja ma arvan ka see, et kui ma täna nimetasin ilmutusraamatu 12. peatükki, siis seal samas ma hüppaks kohe sinna 12. peatükki koos teiega ilmutuse raamatus. Ja sellega ju Piibel lõpeb. Nägemus naisest ja lohest. Ja siin ta ütleb, ja ta oli lapse ootel ning kisendas tuhudes ja piinles sünnitusvaludes. Taevas said nähtavaks teine tunnustäht, suur tunipunane lohe, kellest oli 7 pead ja 10 sarve ning ta peadel olid 7 peaehet. Need on kõik valitsused ja võimud, mis selle vastu hakkavad. Ta saba pühkis ära 3 taevatähti ja naine tõi ilmale poeglapse 5:12:5. Kes karjasena hoiab raudsajaga kõiki paganaid. See laps haarati Jumala ja ta trooni juurde ja naine põgenes kõrbe, kus tal oli ase ja mille Jumala oli valmistanud, et teda sealt hoidetakse 1260 päeva. Taevast tõusis sõda ja nad hakkasid sõdima lohega ning lohe sõdis ja tema inglid ja lohe ei saanud võimus ja tema ei leidnud neile aset taevast. Suur lohe heideti välja. Nii et ma tahtsin just seda, nad on võitnud selle talle vere läbi ning oma tunnistuse sõna läbi ega ole armastanud oma elu surmani. Ja lohe nägi 13:12:13. Lohe nägi, et ta oli heidetud maa peale, siis ta kiusas taga naist, kes oli toonud ilmale poeglapse. Ma arvan, see oli see Jeesus, kes siis ilmale toodi. Ja naisele anti suurt kotkatiiba ja maa aitas, vaata kui huvitav fakt. Meie siin räägime, et me kogu palvetame maa pärast ja õnnistame maad ja puhastame maad. Ütleb, nii kui Kain sai surma siis, või Aabel tapeti ära, siis Kain, kus on su vend? Et ega mina tema valve ei ole. Maa ütles sellele, et maa kisendas selle vere pärast ja rääkis Jumalale, mis oli tehtud. Täpselt samamoodi. Maa oli see, kes aitas seda naist. Avas oma suu ja neeles ära selle jõe, aga mis asi on see jõgi? Ma ütlen, teate, see jõgi on selle maailma informatsioon, see infotulvavool, mis tuleb, see on see tohutu valede, kõikide nõiduste, kõik need tulvavool on niivõrd suur, seda infot tuleb niivõrd palju, kui mul ei oleks Jumala sõna. Tead, ma ei oskaks sellel selekteerida ega vahet teha, mis on õige, mis on hea. Sellepärast ta ütleb, madu purskas oma suust naisele järele vett otse kui jõe, et teda jõevooluga ära uhtuda. See oli tohutu informatsioonitulv, mis ta viskas. Maa aitas hoopis naist, avas oma suu ja neelas ära selle jõe, mille lohe purskas välja oma suust. Ja lohe vihastas naise peale sõdima nendega, kes olid jäänud üle naise soost,
kes hoiavad talle Jumala käske, kellel on Jeesuse tunnistus ja ta ei seisma mereliivale. Ja miks ma need kaks asja nagu kuidagi julgelt kokku panen? Ma näen seda, et maa aitas naist ja vahel on tõesti ka nii, et maa aitab meid mingis olukorras ja ta raevutses naise vastu, sest draakon tuli ju merest, eks? Tal on meri, Leviataan on ka see keerdunud madu, ta ütleb, et see on see inimeste merest, inimesi rahvaid on nii palju kõike, inimeste merest tuleb see ja Juuditi raamat räägib ühest naise kutsumisest. Ta ütleb, et jaa, seal on paigas kisendasid nii lapsed, mehed, kõik selle järele, nad olid nurka püütud. Nüüd me ütleme, hakkab mõistus kohe tööle, kuidas me siit välja pääseme. Tead, Nebukadnetsar ja tema sõjavägi on ikka nii suur. Kui tihti me mõtleme oma elu olukordade peale, tead, kõik see, mis ma vastu on, ma tean, et meil oli siin üks näide ühe elu, et ühesõnaga kodu võeti ära, kohtunikud olid asjaga seotud, kõik seadused rääkisid nende vastu. Inimene võib sattuda väga rasketesse olukordadesse. Aga tead, kui ta loodab Jumala peale, ma arvan, et ma ei ole fanaatik. Aga praegu võib küll tunduda, et olen fanaatik. Et ma usun seda, et Jumal saab igas olukorras aidata, kui ma loodan tema peale. Aga mina tõesti usun seda, päriselt ka. Kuigi mul on ka teatud asju, mille kohta võiks öelda, et need asjad ei ole täitunud, ei tähenda. Ja Juudit, ta oli, siin ta nimetab ära kõik, kelle tütar ta siis oli ja kelle Juuditi mees Manasse oli samast suguharust ja ta oli surnud odralõikuse ajal. Ja Juudit oli lesena elanud oma kojas, ma loen nüüd 8-4, 3 aastat ja 4 kuud. Ning oli enesele teinud telgi oma koja katusele ja ta oli pannud kotiriide niudele, tal olid leseriided seljad ja lesepõlvest paastus ta iga päev välja arvatud hingamispäeva ja need teatud päevad. Tähendab, ta ei olnud selle naisel nagu muud rolli, kui sa mõtled, ta oli jõukas. Ta oli lugupeetud seal selles juudi rahva hulgas, aga ta otsis väga Jumalat. Ta oli väga pühendunud. Ta ei läinud, läheks võttes järgmise mehe. Ta kuidagi oli teadmisel, et ta ei hakka midagi. Ja Jumal ütleb siin, tal oli veetlev välimus ja vägi oli ja ta oli väga ilusa näoga. Ja tema mees Manasse oli jätnud talle kulda ja hõbedat ja sulaseid ja teenijaid ja veiseid ja põlde ja jäid kõik nemale. Ja ei olnud ühtegi, kes oleks temast kurja kõnelnud, sest ta kartis väga Jumalat. Vaata, kui sa oled Jumalale meelepärane, siis kuidagi inimesed austavad sind ka. Kas see ei ole imeline fakt? Me eest ennem kuskil alguses ma nimetasin ühte kirja kohta, tahame olla meelepärased. Kellele? Ma võin vahest välja pugeda nahast, et olla inimestele meelepärane suuda ikka. Ja nüüd lugu päädib sellega, et Juudit kutsub nad enda juurde külla, kuna ta oli lugupeetud naine, siis need linnaülemad tulid ta juurde. Ja nüüd ta ütleb, teate linnapealikud, te olete valesti otsustanud. Miks te Jumalat kamandate sellega? Teie ärge nõudke 8-16. Teie ärge nõudke meie issandat Jumalalt tagatis, sest Jumal ei ole nagu inimene, keda võib vähvarda, ega nagu inimlaps, kes kõhkleb. Seepärast oodakem päästmist temalt ja hüüdkem teda meile appi ja tema kuuleb meie häält ja siis meie sugupõlvedes ei ole tõusnud, kas siis tõesti ei ole kedagi tõusnud. Ei ole meie hulgas tänapäevalgi ühtegi suguharu, perekonda või paika või linna, mis austaks kätega tehtud jumalaid, nõnda nagu on sündinud muistsel päevil. Nii, et siis, kui inimesed ei uskunud, siin räägib täpselt sama juttu, kui nad läksid teiste jumalate järel, kui nad läksid selle maa jumalate teenimise peale, kus nad elasid, siis tegelikult Jumal andis nad vaenlase kätte. Aga meie loodame abi saada Jumala käest. Kui meid tõesti vallutatakse, siis vallutatakse kogu Juuda ja meie pühad paigad rüüstatakse, aga nende teotamise eest nõuab ta tasu meie verelt. Ja nüüd ta räägib Juudit siin ja siis ta räägib seda, kuidas ta Jumala poole hüüdis. Ma lõpetan selle loo kiiresti ära, sest et väga ilus oleks lugeda veel seda Juuditi palvet ja seda. Ja
Ussia vabandab, siis see Ussia oli see tookordne seal maavalitseja, vabandab juudit ees ennast ja ütleb, sinu tarkus ei ole ilmastki saanud alles täna, vaid nii kaua, kui sa oled elanud. Et see ei ole sul see tarkus, mis sul juudit on täna, mida sa kuidas sa oma ülemustega rääkisid või linnajuhtidega rääkisid. See ei ole olnud täna sul, vaid tead, see oli sul juba varem. Et me oleme ju varem ka tundnud sinu tarkust ja meie kinnitame, et su südame mõtted on head. Ja nüüd ta ütleb juudit, palveta nüüd meie ees, sest sa oled jumala kartlik naine, sest issand annaks vihma meie kaevudele ja täidaks, et meil enam ei oleks puudust. Vaata, jälle lähme selle lühikesele teekonnale. Et tuleks, et las ta piirab meid. No aga kuule, ega siis vaenlane su ukse tagant ära ei kao, eks ole, kui ta sind piirab seal. Anna meile, las tuleb, palveta sina juudit, et tuleb vihma ja siis me saame juua. Aga vaenlane ikka piirab veel juudi rahvast, eks? Lahendust ju ei ole. See oli nagu jälle siuke ajutine. Saaks ma ometi selle vastusegi kätte. Aga lugu päädib sellega, et juudit, kes oli kogu aeg olnud leinariides, paneb ennast väga kaunid riidesse, sammuahelad, meigib ennast ära, paneb ketid, teaarid ja mis ta kõik. Ja siis ta läheb. Ja teate, mis ta räägib sellele, kui ta läheb sinna vaenlase jõuku? Ta ütleb, ma tean. Sest just ennem oli see üks mees rääkinud, et kui nüüd juudid on jumalale sõnakuulelikud, täidavad kõike käest, siis nad on võitmatud. Aga kui nad on eksinud, siis nad ütlevad, nad eksisid selle jumala vastu. Ma tean, et vot sel kellaajal ja vot siis nad kaotavad. Ja tegelikult jumal ja juudid ei rääkinud sellest loost ennem, kui ta oli tagasi tulnud sealt. Ta läheb vaenlase leeri ja nad ütleb, piibel räägib, ta oli nii ilus. Ta nii tahtis seda naist endale saada, see Olev Ernes. Aga naine, siis seal oli seal mitmed asjad. Kui sa tahad, ma võin sulle oma piiblist anda lugeda. Ja tegelikult sa saad internetist väga hästi tõmmata selle, seal on apokrüfid olemas. Sul oli vist olemas, eks ole? Ja. Et ühesõnaga, et sa saad lugeda. Nii et see on päris niisugune, kuidas ütleme, et Jumalal on igaühele kutsumine. Kui ma alustasin ka sellest, ma tahan väga hästi elada. Ma tahan julgelt elada sellel maal. Siis ma tahan täita oma kutsumist. Ja täna ma tahan sulle ka öelda, tead, sul on kutsumine. Tead, mis alati toimub, kui sul on kutsumine? Selle kutsumise vastu toimub alati võitlus. Tead, kes selle vastu võitleb? Saatan. Ta proovib sulle iga enna eest teha. Sinu elul ei ole mõtet, sinul ei ole väärtus, sul pole mingit kutsumist. Ja isegi kui sa oled lõpuks teada saanud, et sul on kutsumine, siis ütleb, sa poleks selleks kutsumiseks üldse võimeline. Nii et hoidke oma, nagu öeldakse, ustavus ja lootus Jumala peal. Nii et kui naine tuleb, siis selge ja teeb ja võidab selle asja, siis ma usun, et see riivab väga meeste uhkust. Aga vahel on tõesti vaja ka see, et mehed mõistaksid, et mees ja naine õlg õla kõrval tegelikult meil on vaja koostööd teha. Naised, meil on väga vaja meeste arukust, teistsugust, nagu Jumal on nad loonud. Nemad on kaitsed, nemad on niisugused rohkem maaligi. Meie oleme naised, kus see meie naiste loogika on siis? Tead, meie loogika ongi intuitiivne. Tead, kuidas me vahest ütleme, ära mine sinna, ära tee seda. Mees küsib, miks? Aga ma ei tea, ma tunnetan lihtsalt niimoodi. On ju? Siis me ütleme, et sinu loogikat, nagu mehed ütlevad, sul pole loogikat. Aga tegelikult ma usun, et on ja ma usun, et need kaks asja töötavad väga hästi koos, kui nad üksteist tähele paneksid. Niisiis, me ei suuda mitte midagi teha ilma meesteta. Ja tegelikult, nii nagu ma piiblist aru saan, kui Jumal on hakanud piibli algusest peale öelnud, et vaata, sina lömastad selle mao pea ja see salvab sind, siis ma arvan, Jumal jõuab ka piibli lõpus selle revanšini. Naine, sina oled minule oluline. Naine, mul on sind vaja. Ja kui praegu vaadata kogudustes, kus põhiliselt on naised võtnud omale selle vastutuse ja seisavad, mulle nii meeldib, et meil on Eestimaal Nõmme koguduses tulevad hommikuti kokku mehed ja panevad põlved maha ja palvetavad oma maa ja rahva eest. Tead, mina tahan seda sama asja. Mina tahan, et mehed ja naised koos palvetaksid oma maa ja rahva eest.
aga kuni ei ole, kas ma siis jätan selle tegemata, mis ma pean tegema või? Kas me jätame selle tegemata või? Ootame, kuni mehed tulevad, ootame, kuni tulevad. Aga kes võitleb nii kaua? Nii et tegelikult see, et finaaliks oli see, et Juudit lõikas ära väepealiku pea, viis korvis oma leeri, pani aia peale välja ja vaenlane oli anastatud. Teemonlik vaimumaailm alati avaldab ennast võidmise kõrval. Alati. Ja tead, ma ütlen sulle, sa ei peagi ennast kaitsma, kui sa tead, et sa oled Jumala kutsumisega. Tead, Jumal ise kaitseb sind. Tõsiselt kaitseb. Ma olen seda ise kogenud oma elus. Need, kes minu kogutuse inimesed pikka aega siin on, teavad, kui palju rünnakuid on olnud selles suhtes, et naine veel ja pastor ja täitsa vale asi. Tead, kuidas ma tahaks, et tuleks keegi mees. Tead, ma tõsiselt tahaks, aga praegu on see minu kutsumine. Ja praegu ma olen selles paigas. Ja praegu oled sina siin paigas täitmas seda, mida sa teed. Ja kuidas saatan tahab sulle tõestada, et kuule, ei saa hakkama, vale asi. Niisiis, ega mul ei olegi sulle rohkem midagi paremat öelda. Tegelikult mul oli mõeldud teise kuningate raamatu 19. Ma olen siia kirjutanud, ma kohe vaatan, mis ma sellel mõtlesin. Võta sina ka siis lahti, siis jõuame kiiremini. Nii et teise kuningate raamat 19 peatükk. Seal oli ka mingi naise lugu, ma mäletan. 19 peatükk ja 30, nüüd mul tuleb endal ka juba meelde. 32-35 ütleb niimoodi, seepärast ütleb issand Assuri kuninga kohta nõnda. Sellesse linna ta ei tule ja ta ei ammu siia nooli. Ta ei tule siia oma kilbiga ega kuhja selle vastu piiramisvalli. Seda sama teed, mida mööda ta tuli, läheb ta tagasi ja sellest linnast ei tule, ütleb issand, sest ma kaitsen seda linna, et seda päästa iseenese pärast, oma sulase Taaveti pärast. Kui inimesed kisendasid, siin oli täpselt samamoodi, et kuningas tuli kallale, raevutses ja et Juuda soost, vaadake, me täna lugesime kui me ülistasime, lugesime seda sama kirja kohta, et Juuda soost pääsenud, tema jääk juurdub taas alt ja kannab vilja pealt. Tuleb sulle meelde, kui ma lugesin seda väravate palvetena siin ülistuse ajal, et tõesti, meil on, Jumal tegeleb oma jäägiga ja siin ta ütleb ka, siin on just tegemist, ma ei teadnud pikalt, mul oli see mõte, et siin tuli täpselt, looda oma Jumala peale. Me ei tea, mis on Jumala motiivid, siin oli täpselt oma sulase Taaveti pärast ta kaitses seda linna. Eks? Nii et keegi teine on enne meid palvetanud. Võib-olla tõesti, et meil juhtuvad siin nimed, kuule, keegi on siin enne palvetanud, võib-olla ühe päeval saame teada, ma ei tea, kelle iganes palved on siin toiminud ja toimivad siin selles paigas. Ja nüüd, kui me räägime see, et kõik need idamaised asjad, mis meie keskel on, Jumal ütleb, sina hoia minu ligi. Mina teen sind targaks ja õpetan sulle teed, mida sul tuleb käia. See on laulud 32:8. Mina annan nõu sulle oma silmadega sind juhtides. Issand juhib meid. Kui meil oli palvekoosolek, ma lugesin teile seda Jesaja kirja kohta, mis ütleb, et tead, me oleme ennast, tundub, et meie võitlus, nagu mis just on siis, et me ei olegi kuskile jõudnud. Jumal ütleb, mina olen sinu tagatis, mina olen sinu julgus. Minu meelest see oli Jesaja 49, mida ma lugesin palvekoosolekul. Just, et 40. Nii, see ütleb, räägib jälle kutsumisest, kuulge mind saared, Jesaja 49 ja pange tähele kauged rahvad, issand on mind kutsunud ema ihust. Ma alustasin täna sellega. Issand on sind kutsunud ema ihust, lihtsalt loen teist kohta piiblis, nii
alates mu ema-üsast on ta nimetanud mu nime. Ta tegi mu suu vaheda mõõga sarnaseks, peitis mind oma käevari alla, tegi mind teravaks nooleks, talletas mind oma nooletupest, ütles mulle, sina, Iisrael, oled mu sulane, kelle läbi ma ilmutan oma au. Ja mina ütlesin, ma olen asjata vist vaeva näinud, et ma vahest ei näe tulemusi. Me vahest tundub, et ma olen asjata vist võidelnud, ma olen asjata vaeva näinud, asjata kulutanud oma jõudu, tühja olen kulutanud. Ometi on mu õigus issanda käest ja mu töötasu on mu Jumala juurest. Ma arvan, et see on nii see rahaline töötasu, finantsiline kui ka muu töötasu, mis lisaks tuleb, et me oleme seisnud siin paigas. Kujutad ette, ta ütleb, et ta on mind teinud, ta on valmistanud, mis tähendab vahedaks mõõgaks. See on väga terav mõõg, see on see, mis on kahelt poolt teritatud. See on väga terav mõõg. Ja ta on pannud sinna noole tuppe selle sinu, ütleme nooled on pannud nii. Ja alles hiljuti minu meelest oli seal Sakus, kus oli TTT teenistus ja keegi nägi nägemuse sellest, et üks suur ingel oli ja nool oli vinnastatud. Ta ütleb, seal noole ees oli kõik pime, kõik hall, kõik tume, aga siin oli nagu võitleja. Tegelikult me oleme kutsutud võitlema oma maa, oma rahva, oma järeltulevate põlvede pärast. Nii et meid on tehtud teravaks relvaks, Jumal kogu valmistab, meid ehitab. Ja nüüd, kui see sama 49:8 ütleb, nõnda ütleb issand, ma olen sind kuulnud hea meele ajal, aidanud päästepäeval, kui sul on vaja abi olnud, sul on mingid olukorrad, ma olen sind aidanud siis, ma olen sulle appi tulnud, ma olen sind hoidnud, ma olen pannud sind rahvale seaduseks, taastama seda maad, jagama laastatud pärisosi ja ütlema vangidele. Tead, me seisame siin paigas ja ütleme täna koos. Ütleme vangistatule, vangistatud, minge välja, ütleme, vangistatud, minge välja, pimeduses olijad, tulge valguse kätte, just, pimeduses olijad, tulge valguse kätte, see on meie tarkus, mida me Jumala sõnast leiame. Kui mõni ütleb, tead, minu sangarid või ütleme, saatan ütleb, tead, mõni on nii tugevasti kinni seotud, me ei tea isegi vahest, kui Jumal ei ilmuta, me ei saa neid asju teha. Aga piibel räägib siin samas 49:24, kas sangari käest saab võtta tema saagi. Mõni ütleb, tead, saatan on nii võimas, et need nõiad teevad ka siukseid surramurrasid ja tead, nad teevad seda teist ja kolmandat. Kuulge, meie Jumal, ta ütleb, on üle kõige. Tema algselt lõigi kõik selle maa. Kõik ongi tema oma, kui vahepeal on keegi mingi, ma just lugesin, neid noori ja uusi jumalaid välja mõelnud. Ja inimesed lähevad võõrastele maad, võta võõra maa jumalad ja hakkavad neid teenima, kujusid asju. Siis miks me sellest täna juttu tuleb? Aga sellepärast, et tõenäoliselt on keegi sellega tegelenud, sest me saame aru, inimesed on kinni. Me näeme, väga paljud lapsed on, väga paljud, mina ei mäleta, et minu ajal, kui mina alustasin lasteaiaõpetana tööd, et nii palju oli neid igasugused aspektri häireid. Väga palju on neid häireid lastel. Tõsiselt palju. See räägib millestki. Paneme jah silmad kinni, ütleme, nüüd ongi enamus lapsed ei käigi enam koolis, käivad ainult psühholoogi juures. Kuulge, jätke järele. Mingi vaimulik asi on, siin peab olema midagi viltu. Nüüd, olles siin selles paigas, vahipostidel kogudusena, me ütleme, me oleme kindlas kohas, me teeme kindlat asja, me teame, miks Jumal on selle koguduse. Terve Paliver ei pruugi sugugi teada, mida me siin teeme. Tulevad ainult kokku, teevad, tead, on sellised natuke kummalised, siin tulevad koos. Me võitleme, me palvetame teie laste pärast ka. Ja nüüd ma kuulutan veel kord välja. Minge välja, vangid. Tulge valguse kätte, need, kes on pimeduses. Jeesuse Kristuse nimel. Ükskõik kui palju sul ja paljude nõuannetega sa oled ennast ära väsitanud, nagu räägib Jesaja 47. Jumal on kindel varjupaik. Jumal on su abi. Jumal on su pääste. Ja Jumal tõesti vahepeal Jumal kasutab, nagu ta ütleb, alustas naistega, lõpetab naisega. Ja mis kõige hämmastavam, et sa siis ikka teaksid, et naine ei ole niisama. Tead, pruut on muideks. Nii mehed kui naised. Kogudust ta nimetab pruudiks, kellega ta kohtub. Ja seda ta üldmõistes nimetab kui naine. Kui pruut. Nii et me ei pääse ümber ega üle sellest, nii et läheme oma kutsumises edasi. Ja küllap võetakse sangarilt ära ükskõik kui võimastanud vangid ja pääseb siiski nende saak.
ja Jumal ütleb, mina ise riidlen nendega ja mina päästan sinu lapsed. Sellepärast, issand, ma õnnistan igat ühte, kes täna on kuulnud, et sinu lapsed on õnnistatud sellepärast, et see kogudus siin seisab oma vahipostil, palvetab, paastub, otsib Jumala palet ja seisab selle paiga eest ja palvetab terve Eestimaa pärast. Ja kui keegi tahab koos meiega palvetama tulla ja võitlema, siis see on sinu kutsumine. Kõik ei ole kutsutud eestpalvetajad, kellel on see kutsumine, siis tegelikult tule ja otsi üles need kohad, kus inimesed koos palvetavad. Kas ühine siin või ühine seal. Jumalal on kõiki rahvaid vaja ja Jumala nimi on suur. Las hävineb kõik uhkus ja kõrkus, tahame lõpuks öelda. Las hävineb kõik see oma õigus. Meil on Jumal vaja sinu aega, meil on vaja sinu armu, meil on vaja sinu juhatust. Aitäh, Jumal, et sa kuuled oma rahvast. Ma tänan, Jumal, et me võime sinu eest täna seista ja öelda, olgu õnnistatud iga väike beebi Eestimaal, olgu õnnistatud iga laps, iga teismeline, olgu õnnistatud iga nooruk, olgu õnnistatud iga keskealine, olgu õnnistatud noored ja vanad, olgu õnnistatud mehed ja naised, olgu õnnistatud, sest see rahvas, kes elab sellel maal, see on selle maa väärtus, see on selle rahva, selle maa valuuta. Isa, me lihtsalt õnnistame seda maad, sest Jumal ütleb, maa on Jumala jaoks, kus ta vaatab, kui palju kurja, kui palju õigust ja ebaõiglust on tehtud. Isa, me lihtsalt õnnistame seda maad. Sinu nimel tee puhtaks meie maa. Anna andeks meie rahvale meie uhkus. Anna andeks meie kõrkus. Ava meie silmad, et me näeksime, mida Jumal sina teed ja kuidas sa liigud selle maa ja rahva keskel. Issand, me tahame olla mitte inimeste tarkusega kaasas, vaid me tahame olla sinu tarkusega kaasas. Me tahame olla sinuga ühel pulsis. Me tahame teada, mis taevas sünnib, sest me tahame hästi joosta oma võidujookstu. Me tahame hästi käia sellel maal Jeesuse nimel.